Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Mir Ahmod Siddiki Jiddattún. Aziya cáyed Ramzanor ahéri din óit fare, aziya hóbor hono no niyele. Tarfore yó advance onora beggúnore Eid Mubarek dir, Eid Mubarek. Acá gorir onora beggún fura Ramzanor ruza beggún raikkón. Alhamdulillah, dekír añí añárar bái beradar ókkol beci maincé, becbák maincé fura ruza raikké. Fura ruzar cómot Allar hañsé dua gorát añárar mozlum báiyaindor mamela hól óibolla dua gorát accíl. Ramzanor mac borkotor mac, Ramzanor mac rehmotor mac, Ramzanor mac maf dede mac. Fottí ekzon báiyainde Allar rehmotor fursat, kenza goijjé de fursat faiyé de héen óibo. Fottí ekzon báiyainde maf faiyé de héen óibo. Fottí ekzon báiyainde borkot hásil goijjé de óibo. Alhamdulillah, mui yó héçe bútottu ekzon. Toi ekkán hotá loi beci nahúcgowar mehsús gorí nizore nize. Añárattú zimma zeddúr accíl héddúr añára honó fottí ekzone furon gorí no fari. Tarfore yó dilor mazé ekkán furani táki giyé de kiyón hoilé, añárar báiyain ókkol, añára azad zindegi. Kofalotor matahát fori, kofalotor matahátot Saudi Arobor modde añára así. Aró hodún añárar dóilla báiyain 2-3 lak foijjonto eçé asé. 2,76,000, 276,000 foijjonto manúic asé. Añárar dóilla hodún añárar bái beradar ókkol Bangladecor modde aziya 3 tarikor din, 3rd June, añárar Rohingya ókkolore genocide goijjé de foila 7 mac genocide cúru gorí diyé din híyan ore asé manar. Allaye taráre beci beci rehmot gorouk. Añí yó tarár fúañti así. Añára honódino 3rd June hoó de din híbare honódino no faraiyum. Onoráre baiththá gorí de asé añí, 3rd June hoó de íba ki óiye de, keén goijjé de híyan ore ekkána gorí hoói fúnaibálla buli ore aziya onorár hañsé házir óiyi. 3rd June hoó de íba keén gorí óiye en hoilé, 3rd June, 3 tarík Junor agottú, Me macor 27 taríkor mazé uggúa Ma Tida Thue hoó de uggúa maiyafua caunni mor. Maiyafua híbare mora faiyé, Musolman fara adde, Rohingya fara adde, Mog farar mazé Rohingya farar ikká hañsé gorí mora híba félai di. Mora híba félai di, mora híbare biyane sóore zaiyóre, zará félaiye tará zaiyóre fulisore hoiyé, félai de uggúa mora hén hoiyé. Mora zehón hoiyé, ehón fulise aiyóre dóijje, taráttu ekkán pre-planning, agottú lóti uggúa toiyari goijjá accíl. Tará keéngorí ore de asé Rohingya inore añára céc goijjum de. Cómoi íba honnúa accíl en hoilé, híya ziín añárar Mondu Busidongottú MPA ókkol ziín naki National Assemblyr mazé lawmaker ókkol accíl, hítara héçe Rohingya issue re tuillé, tuliyóre eddúr foijjonto foóñiccé ói de ki, Rohingyare lal card dibar, naingenta sizari kepra dibar mukot. Iín de asé onora beggúne zano de hotá, repeat gorí de. Jinis yíanore keéngorí de asé dofon gorí félaibo. Ar Rohingyalla uggúa long term plan ziba cúruttu lóti soli aiyér. Yahá tok ke añí de ba Aung San ottu lóti soli aiyér hoi. Oinno maincé Ne Win ottu lóti soli aiyér hoi. Kintu añí Aung San ottu lóti soli aiyér hoi. Aung San e no zainto niki añárattu, añára húdur edún manúic iyór mazé así de ín. Añáralla issue lekí no fare. Añáralla ekkán zaga rakí no fare. Híyanolla hoi de sázi cíyan mazé cúruttu lóti Aung San foijjonto asé. Te Ne Win e ziba planning rakkíl, lamba dhoóñr planning, zedún fare hédun mari felon, mari félai base de híinore de asé kemot golon, kemot mazé de asé aste aste homon, céc foijjonto manúic híinore decor baáre bair goron. Rasta híba ektiyar gorar mazé tará bari bari 18-19 operation añárar uore salaiyé. Céc operation ziba naki Nasaka zomanar mazé, Nasaka Simengin ziba loiyóre añárar de asé beggúnor furan habos fonna ókkol loi félaiyóre, Rohingya accíl habos fonna ókkol loi félaiyóre, añárar de asé ziyán naki onora beggúne zano, añárar Bangali, buli hoói habos ma leki leki habos ókkol diye, international ókkol diye, 1992 May macóttu loi cúru gorí. Accá, yar baade mumkin aiyó. Ma Tida Tue hoóde híba, maiyafua íba mora fai baade. Tinnúa Rohingyar fua, ziínore maincé eskulla fuain buli hoó, no, eskulla fuain no ín. Hín youth ókkol, 18 bosóror uore ekzon, 25 bosór adde 20 bosóror mazé duizon. Tinzon fuain dóri ekzonore de asé tará saikora mari félaiye. Ar duizonore death sentence goijjé, onora beggúne zano hotá yián. Toi maiyafua híbar mamela yián musolmanor uore félai di. Tará lattamma ki gorí aiccé? Thóro kiyá ókkolor mazé zaga ba zaga pamphlet ókkol supply goijjé. Social media loi de asé, gair muslim ókkolore Rohingyar ulda hára goijjé. Noiya noiya thór ókkol de asé, ki hoó naki, zarar hotáre Rohingya Bormar mazé beci thír goré, héilla thór ókkolore use gorí añáráre de asé maribálla ekkán planning gorá continue goijjé. Hé duwa din mazé añárar 10 zon toblig jomator manúic, zine naki Rengunottú Arkanor mazé silla háçibálla accíl, hé silla háçi ferok zaite Thonggor rasta bái zadde héçe. Taráre Thonggor ekkán check postor 100 fitor bútore fulic sai táke de obostár mazé 300 foijjonto motorsaikel sowar adde laçi cuçi ola manúic ókkol ai gíri dóri manúic ókkole bedordir sáte manúic ókkolore duniyattú céc gorí félaiye, cóhid gorí félaiye. Jinis yián aziya 3 tarikot 2012 mazé óiye de. Ehón añí onoráre uán ekká hoói fúnai, Ma Tida Tue hoóde íba maiyafua ki? Maiyafua híba uggúa professional prostitute. Maiyafua híbare Moge, Mogor fuain tinzone, maiyafua híbar zibá dalal accíl, híbattú uggúa dalal accíl, zibá rekcá salaito, dalal híbar loi añí aró añár fuaijja ókkol dui ekzon só añára nize bade direct contact goijjílam. 2012 adde 13 mazé contact ot accíl, añára thiañ foicá di taré. Tar nizor zubane hoiyé de maiyafua híba professional prostitute, maiyafua híbare tinnúa Mogor fuaye bára gorí loi gil. Aibne goijjó añí hotá iín hoó no fore, no hoón sa, tarfore hoó forer, sóiyi gán hoibálla buli aró. Maiyafua híbare tará tinzon fuainde, maiyafua híba beci nicá iya goittó. Tará, tarár zagar mazé loi zai, tará to zeén zeén gorá fore héen goijjé, maiyafua bordac gorí no farer ba deny goijjé, deny goijjé, maiyafuare mari félaiye. Mari féliyóre basibó keéngorí, basibálla buli tará zaiyóre hoçé félaiye goi, musolmanor farar hañsat. Híyan mazé uggúa keñçar zali accíl, uggúa foóir accíl, híyanor hañsar mazé félaiye goi. Musolmanor farale hañsé. Híyanore issue banaiyóre Mog ókkole de asé muúmikká continuity gorá, continuously añáráre gorí aite, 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 aij foijjonto. Onora zano, more than 1 million Rohingya Arkanottú doriyar fosín kule nizor jan basaibálla buli aigiyói. Héçe bútore 19,000or logbog raped, more than 34,000 orphan, siñor fuain, maa baf hárai félaiye de fuain ókkol. Hé, híyar baade zokmi, híyar baade MSF or report mozin almost 10,000. Añárar ze manúic ókkole survey gorí de asé, sóiyi data bair goijjé, héçe yó 10,000or uore. Aró bútore asé de hín ziyól hánar mazé dóilla, bon hánar mazé. Híyar baade Aikka hom mazé 1.5 lak foijjonto manúic IDP camp ot, IDP camp hodin ghetto. Ghetto kiyóre hoó hoilé, ziyán naki Second World War or mazé zará naki mari félaibolla buli German or mazé zin banai hínore ghetto hoó de. Hé ghetto hínor mazé raikké, híyar baade Arkanor kuna be kuna IDP camp ókkol boinné, manúic zin asé hínot asé open prison, zinore naki kula ziyól hoó riya, kula ziyólot dóilla zindigi gorer. Añára hodún manúic baáre así, sikkarat así, duniyai fúnore no fúnore hoói no fari, fúnok ar de no fúnok, añára sikkarat así. Kintu sikkatte sikkatte honó ekkán zaga foijjonto foóñsi no fari. Foóñsi no faronor yiánor fisé ekkán hotá asé de kiyén hoilé, maincé hoó de ki añárar manúic ókkol unity no, ettefak no. Añí hámickún hoói, añárar manúic ókkol mukammal ettefak moksódor uore. Kintu Ham goríbar rasta zibá asé, híba de asé, beggúnor ek dhoilla no de. Añára beggúne Arkanor cánti sai, añára beggúne Arkanor Rohingyar bacabolla ham gorír, añára beggúne Arkanor dórmore sóoribálla, Arkanor mazé Rohingya musolmane ze naki dórmo gore, Islam dórmore sóoribálla. Beggúnottu e tinnán moksod. Arkan, Arkanor zomin, Arkanor zominor manúic, Arkanor zominor dórmo. E tinnán jinisor matahátot beggúne ham gorí de tolla buli añára beggún moksod etebar, añárar moksod ziyán asé, añárar vision of the mission zibá asé, híba de asé, beggún añára united. Ehón hotá óiye de manúic no, united manúic no foóñse kiyá? No foóñse de hoekkán ojuhát asé. Kiyólla añárattu foila sáte ma landless añára. Añárattu ekkán mokorora zaga nái, honó zaga ma legalize, legal no añára. Añárattu ekkán nizosso siyasi party banaibálla ekkán zaga nái. Hotá yían honikka tuli no dóre. Dusra hotá, añárattu cóñçottu cóñço cúru gorí, dhoóñrottu dhoóñr foijjonto biyadofi goráre honó ekkán cúri no di. Yían ekkán beci dhoóñr issue, ziyán biyadofi gorá. Biyadofi goráre honódin cúri no di. Dhoóñr gunor hámaká ulda hoón. Ulda hoói faillé hítalla wá wá. Ulda hoói no faillé hítalla wá wá no. Hítare damn, condemn gorón, yían añárattu beci giyói. Titiyo, egoism, ziín dhoóñr gun asé, híine, dhoóñr gune activist ókkol loi, activist ókkole dhoóñr gun loi aró. Híyar baade ziín naki sáat dói ókkol asé, híine ma forik ókkol boni zagói. Afosor mazé egoism, nize nize dhoóñr kóla de yían ekkán beci. Landless chair, zobin sára kursilla buli aró beci beci loji gorí, beci beci lalcir uore, ekzon ekzonor asé egoism teki, héen hoóde hotá íba beci. E jinis ínoré añára keéngorí ek zagar mazé aní faijjum, yíanoré de asé modde nozor rakte huwe, añí e hotágan onorar hañsé foóñsair, Id Mubarekor sáte sáte. Aziya 3 Junor ekkán añárar koumoré genocide goijjé de din yíanoré onorar hañsé message yían fúnai diyar sáte sáte hotá yían hoitó sair de ki, añárar dhoóñr gunor de activist ókkol beggún kucíc goríban nizor nize hák loi mili zaiyóre. Zendilla dana uggúa meçir loi miliyóre gule gulzar bane, héndilla añárar koumor kúc hóbor neeli aibálla añára beggún uggúa óibolla cesta goijjum, incáallah. Yar baade añí beci afsusor sáte dilor bútottu hañdiyóre hotá hoitó sair de ki, onora, aziya 3 Junor mazé beggúne e hotágan feel gorí só de ki, añárar hodún 10 zon manúic ziínoré cóhid goijjé, hon hálotor mazé cóhid goijjé, yíanor sombonde onora beggúne ekkán sinta bábona goríba, hé manúiccúnor mogférotolla Allar hañsé dua goríba, ar bakaya manúic ókkolor mamela beggún hól ói zaibálla onora beggúne dua goríba buli acá gorí, acá ummid rakíyóre. Añí onoráttu aziya Romzanor ahéri dinor mazé, añáttu zodi añár zibonor mazé onorár loi búl cuk ói de ói táile, onoráttu beggúnottu kóma sai, maf sai, onora beggúne maf dui gorí diba buli acá ummid rakíyóre añár hotá céc goillám. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.